Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Arkan raijjor Ruáingga zati bái boináin? Onorá gom asó né? Acá gorómor onorá fottí ezzon gom asó bóli. Alhamdulillah, muiyó gom asóm onorár dua borote. Aijja tarík óilde 15 tarík Jun 2025. Aijja onorár muúntu kessú Arkan estetor bútoror Mog bagir hóbor loiyóre házir óiyum. Hás gorí acá gorómor onorá fottí ekzone monozuk diyoré, diyan dóriyoré fúniban. Ar fúniyoré onoráttu bála lage dé óile bídiyo céar mari di fottí eggúa Arkan raijjor jenosaid háiya Ruáingga zati bái boináinoré saibólla ar fúnibolla cúzuk gorí diban bóli acá de ummid rakámor. Aijjar hóboror mazé añára saiyúm dé ziín néki Arkan estetor bútore kurbanor idor mazé Mog bagi ókkole Ruáingga bái boináinoré goru ókkol kurbani goríbolla diyé bóli hoiyóre misá zút héndilla duniyaré daháiye, endanar babote kessú eggúa Mogor fuaye hotá hoiyé, inor hóbor añára saiyúm. စာပိုင်စာလေးတစ်ခု AA ဆိုတာ ဗုဒ္ဓဘာသာ စံစိတ်ကနေပြီး မွတ်စလင်ဘာသာဝင် ဖိတ်လခိုင်လား။ Yiántu hái manor fua bolod goru zibá néki nákol dóri loi aiccóm onorálla bóliyoré. E bolod goru de asé ki hoiyé dé hénan de asé onorá de fatal fatal buzít faijjó bóli acá gorómor. Kintu buzít faillé yó aññí onoráre ekká gorí hoiyóre dahái. E bolod goru íte nozané ekkán urí baade doccán. Goródde burái duniyaré dahádde bálai. Lodde thiañ duniyaré dahádde modot. Kintu e bolod goru íte aiyóre ódare ma hoódde, ziín néki Arkan Armi ókkol asé, Mog bagi, e therores ítararé hoódde, tuáñra Buddhist dórmottu Musolmánor dórmo mazé farái giyói néki, héen gorí hotá ókkol hoór. Íte aró dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoiyé íte, aññí bídiyo mazé nuaní kiyólla hoitó sailé, iín de asé YouTuber hálaf de híyanolla bóliyoré nuaní. Kintu íte aró dhoilla bodhoilla hotá hoódde eçé ki ki hoiyé, zibá néki Bangali kola ókkolor Atabullor guru asé, Atabullor guru hoiyé de asé, guru ókkol zor gorá de íbar mazé Arkan Armi Mog bagi ókkole loizaiyóre dóri dóri taráre guru ókkol dergói. Mog bagi ókkole thiañ di guru ókkol kini, íte hoódde Arkan Armi hoór, aññí Mog bagi hoódde riya. Íte hoódde Arkan Armi ókkole guru ókkol kini loi baade dóri dóriyoré ziín néki Atabullar Bangali kola ókkolor guru asé, guru guru zor gorá de héçe ítararé rosí dóri loizaiyóre guru ókkol dergói, endilla ekkán hotá hoiyé. Ar ekkán hotá hoiyé dé, zendilla néki Arkan raijjo asé, ar zendilla néki zaga ennán asé, ennán de asé, ki ókkolor Buddhist dórmo ókkol falon gorí ar Buddhist dórmo mane ókkolor zaga ógiyoi goi, héen gorí hotá hoiyé. E hái manor fua guru íte nozané ekkán urí baade doccán, lodde Mog bagi ókkole thiañ, dahádde ende modot goró hán gorí. Goródde burái duniyaré dahádde bálai. Ar ekkán hotá óilde, ziín néki Bangali kola hoór, ítara óilde original kola. Ítara original kola hoiyóre Ruáinggare ki hoór, Bangali kola hoór. Ítara hottú hottú sur gorí goillé hín de onorá beggúne esposto bábe zano, kintu añáttu lamba hoitó mone hoó, toóu aññí fatal fatal hoódir. Ítara de asé Bangladecór Ali Hodom, Bangladecór Nákkinziri, Bangladecór Lama, Bangladecór Rangamati, Bangladecór Borocíyal, Bangladecór Sodori Mapara, Bangladecór héndilla Kakaziri, Bangladecór héndilla aró bibinno bibinno zaga ókkolottu ítara goillé, Indiyar Monipurottú goillé, Nepalottú goillé, héndilla Sri Lankattú goillé, héndilla zendilla néki Thailand asé, héttu sur gorí goillé. E sura Mog iíne dhoilla bodhoilla social media mazé aiyóre hoór gaiya hotá kintu ba. Sudani sura Mog ókkol iíne. Ar de asé ziín néki sura Mog asé, ítara dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoiyóre uskai ókkol dibo. Iín óilde guru sudor fua, hái manor fua guru sudor ókkol iín diya, guru ókkol iín. Tóile báiyain, onorá honókkan negative no loiyó. Aññí fura bídiyo nuaní dé kiyólla hoitó sailé, iín de asé YouTube mazé héndilla problem óit fare, híyanolla bóliyoré onoráttu toóu zodi saitó mone hoó dé óile, aññí bídiyo description mazé ítar link oré diyum, e bídiyo íte TikTok mazé hoiyé dé hénnan, ar onorá héttu zaiyóre saitó faribán. Ar fúañti fúañti onorá zará néki hás goríyoré héndilla content creator báiyain ókkol asó, héndilla news tulóde báiyain ókkol asó, ar media báiyain ókkol asó, onorá zodi héndilla guru suda hái manor fuain dóri táke dé óile, onorá nákkolot dóri loi aibá, ítara nákkolot dóri loi aiyóre, guru zodi héndilla ekkán hába nákkolot dóri loi aiyóre, gal siri héndilla gorí aní, social media mazé aní ítararé théli bori di félaiba, ziín hoó hín, buijjó né? Ar de asé endilla guru sudor fuain iínor zoriya, aró de asé ítara lok ókkol gorom goríyoré Rohingya ar hoggúa asé Arkan state or mazé uggúa, ítararé aró zulum sita goríbolla, ítararé aró héndilla nirjaton, héndilla ítararé torture ókkol goríbolla bóliyoré e guru sudor fuain hotá iín cúru gorí diyé. Tóile báiyain buzá foribó de, hás gorí Mog ziín asé, Mog iín de asé, Héndilla gorí uska di uska di ekzone ekzone, héndilla ekzone ekzone giya goríyore duniyattú Ruáingga koumoré systematically zulum goríbolla de ar duniyattú hótom goríbolla bóli ítara plan program zibá loi raikké, yar bout age lóti 1942 lóti zibá Simmi kemp bañdí diyé tará, Simmi kemp híba aij foijjonto tará hótom gorí nofarér. Kiyá? Ítara de furula, ítara óilde furula, ítara óilde ziín niki kiyá baár decóttu goillé, híin de asé hondilla hoitó sailé, ziín niki Israele occupation gorér, kiyá ókkolore occupied gorér, giya zagare, Folostinor zagare, yá yó ítara Arkan State ore ítarar bafor dinna de asé ki faiyé fán bo, miras mazé faiyé fán, ar de asé, ítara de asé, dec hén nanor mazé ítarar bafor dinna miras Ruáingga ítarallá diyé fán, Ruáinggar fuain dór, Ruáinggar ziín niki hás gorí baf ma morilé fuain miras faibo héndilla, Ruáingga moijjé fán gorí, Ruáinggar ottú miras fán gorí, ítara bafor dinna miras faiyé fán gorí ruwa, dhoilla dhoilla giya gorí, ítara Ruáingga zaga ókkol hái sádde. Añára zodi zibá kún gorom goijjí, añára jihador kún zibá niki Ruáingga ókkolor gama goillé, íba de gorom de táke de óile, incállah, ítara de asé añárar hái hái no faribó, ítara de asé añárar ki goi no faribó, añárar honókkan zora borabor luksani foóñsai no faribó. Ítarare ki gorón foribó, ze biyaramor zegar hé dabai diya foribó, treatment diya foribó ítarare. Treatment zodi no dóile ítara gom no óibo. Ítara treatment dibolla añárattú cesta gorát táka foribó. Zedokkún mazé ze biyaram ó, ítarattu hédokkún mazé hé biyaramor treatment ókkol añárattú beggúnottú diya no foribó. Tóile treatment zodi faibo, hédokkún mazé hái manúic fán guru suda ókkol ziín asé, iín de asé ki ói zaiboi, saf gorí bála ói ai zaiboi. Ar hítarattú ki no táibo, zibá niki koumi biyaram asé, koumi biyaram híba no táibo. Ítarattu furula muk ziín asé, híinottú Arkan State tái no fán gorí zaiboi. Acá gorí onora buzí faijjón. Ar añár video ttu añár hotáttú honókkan negative táile onora maf gorí diban bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.